Seguimos aquí, amigos, con el proceso de diagnóstico del Corolla. Ese es el ruido que presenta. Ahí se escucha el ruido. Tenemos el manómetro de presión de gasolina, porque el cliente dice que presenta una falla. Ahí está 40 psi. Y tenemos el manómetro de presión de aceite. Ahí está en 50 psi y está bajando. A medida que calienta el carro empieza a bajar la presión. Vamos a ver cómo se comportan las presiones y ahí vamos evaluando. Ahí está bajando. A medida que el carro va calentando, la presión de aceite va bajando y la presión de gasolina debe mantenerse en 40. El manual me dice que debe mandar 44 psi en gasolina. Está en 40. Vamos a ver. Ese es el ruido. Y el carro tiene ese ruido y tiene la falla. Estamos evaluando todo aquí. La presión de aceite la estamos verificando para confirmar lo del ruido. A ver si es problema de presión de aceite.